President borom gwnang chini Sir Bimal Debbarma, tai chini District Ex President borom gwnang chini Sir Profulla, tai chini borom gwnang district ni borom gwnang chini Sir Subha, je chini youth ni, tai oro joto phai manjak phaijak ani khapang khani takhuk tai bukhuk songno ani khakchangma tai chibai yapharo. O tei khoroksa chini bukhuk Block President TWF chini Madam Prohali, Madam no ani khakchangma tai chibai yapharo. Chwng oro tini je kuthum laimani bini naharmung tongo. O naharmungno chwng je 2-3 bosor je porishrom khai phaimani, o porishramni chwng tabuk bwskangni 16 tarigo obo chini last fight ni je bubagra chwngno je message ri phaimani, o last fight o chwng haino haino mane nangmaya khe yakai abo kwrak hinwi uansukdi, omo haino maganang hinwi abo tabasa chini kolomtwini phosol, oboni ani jotoni phosol, o phosolno khlainani bagwi sudu chini candidate simiya, nwng ang jotono sotorko tongwi chwng fight khlainani tiyar mangnai. Aboni bagwi ang khajani takhuk tai bukhuk songno koyo, chwng tini oro candidate ani kami phaiya, ani kami thuphaiya, omo hai hinwi tongnani jora liya. Chwng hothat chwng tini jora bisingo chwng election khlai thangkha. Aboni bagwino chwng je manmani himlai tonglaio, porishrom khlai tonglaio. Aboni bagwi nwng ang jotono kami kami o thangwi nai bubagrani je khorang, je bubagrani je chwng samung dagimano chwng sak tari samung ma khlai. Aboni bagwi khajani takhuk tai bukhuk songno ang koyo. Chwng chini je Maharaja je dagimani o samungno chwng khlaina bagwi norok chesta khlai didi. Aboni bagwi ang norokno je tamo koi tongnai rokno ang sana muchungo. Norok kaisa cinema nukha na, Lagaan ni kaisa cinema nukha na Aamir Khan ni. Omo hai tabuk chini bisingo bo kwlai lai tonglaio. A jaga je Aamir Khan Lagaan cinema, emon je Bharat borsho Ingres rok bai norok sai mankha na kwbangma sason khaijakmani. A jaga kaisa district haio emon je satok pitok khaijak tongo. A somoi kaisa jubok si Aamir Khan haino Ingres rok je saka phuru je bol mano, bol Ingres rok thwngwi tong phuru mai mato je bol khosama bai se bono thapra ri khibka. Actually je bol siniya ko India ni borok rok, a somoyo Ingres rok tamo hinwi sa, norok obo thwngnani kuno adhikar kwrwi kho. Oro bengai se norok chwng bai cricket thwngdi. O cricket thwngwi jotono paikha hwnkhe norok o je tax rwna nangya, omo hai khe borokno saka. Hwnkhe kintu Aamir Khan borok bai khela thwngnani kin matho maidol thwngnani borok bai kintu abono gosika, phiyaba kwbangma borok aphuru Ingres bai tongnai rok borok saka, bat ball se siniya ko, bahai khe Ingres rok bai cricket thwngnai, bahai khe borok bai match ni manai. Obo hai khe uanama singcha kwbangma o samungrokno kintu uansukha. Tamoni hai je bubagra bo je Greater Tipraland sanmano kwbangma o bastob bantor hwno. Kintu nai a cinema Aamir Khan no nukha na 11 jon team karnani onek tugui thangkha. Phiya bo se somoyo norok Lagaan cinema no nukha na Aamir Khan no jitikha. Aboni bagwi omo hai last fight o je bubagrani samungo je tabuk bubagra je samung khai tongmani, o last fight o chwngno jitinai. Aboni bagwi ang norok hwno kolom dikhi khlai samung khaidi. Sa jan prani samung khaidi. O jorao aswk tongmani jora liya. Bwskango chini je last fight, obono norok jora rwna hwnkhe, aswkno sawi nai. Kwbangma oro leader rok phaisa phaijak borokni bisingtwino kok bo khwnalaino. Oro aswkno sitwng tini tamo hwnle ang belai lengjak borokni logi, sir songni logi guri phaima ba borokni message tini khwnalaisino, aswkno sitwng. Greater Tipraland dakti no man sitwng, chini borom gwnang Subodh Debbarma sir ayuk lo sitwng, hwnkhe jotono hambai yapharwi ani tini kisisa message rwmani aro paikha, khulumkha jotono. Belai belai kheno hambai chini borom gwnang Ata Budraino. Tabuk chwng haino hai kok khnana digi thangphinai. Jara jara tabuk phano chini o sobao phai manjak phaijak rok norok dakti dakti khe achukthai khamo achugwi tini o sobano soyang sompurno khaina bagwi norok thani kobong narwgo. Chwng tabuk hai hai kok narwkmani digi thangphinai. Tabuk kok narwknai chini Charilam political block ni TWF ni president, borom gwnangjwk Proholi Debbarma. Ang bono koinai tini ni chini o one last fight ni o chobano, chobani kokno narwknani bagwi. Hambai. Sari kaham jotono no. Tini ni oro phai manjak phainai chini candidate Sir Subodh, ani khani chibai yapharo, tei chini oro tongo kwbangma chini sengkrak rok, ang khoroksa khoroksa khe bumung kai saliya. Oro tei phai manjak phainai ani khajani tei takhuk bukhuk songno bo ani khani chibai tei chobani chibai yapharo. Ang kok bisi saglak, ang kok thaisa thainwi no sanai. Chwng thasingo chini sir khoroksa sai thangkha, chwng bubagra puilani simi chini Tiprasa dophano mwthangnani bagwi one last fight hwnwi nai chwng aswk bubagrano logi rwkha. Hwnkhe chwng himlaibo tongkho, tabukbo chwng campaign khai tongo, door to door, kami to kami thangwi tongo, abo jotono sawi mano. Hwnkhe phaidi, bwskangni o 16 tarik chini yago tai salnwi saltham se tongsio. Chwng o vote, chwng vote rwna thangphuru chini yagrok kwrwi ya tei chwng je mario rwna nang, anoro se mario naiwi chwng aro chwng vote rwui chini sir Subodhno chwng abo kwplai khailainai. Abo chwng bono kwplai khlaikhe chini bubagrani naharmung abo chwng Greater Tipraland achieve khainani bagwi se chwng abo chwng vote rwui tongo. Chwng o kokno chini bwkhao tonwi phaidi chwng yang yang uansukyaui chwng o ano se mario no vote rwui chini bubagrano kwplai khlainai. Aswk sawi no hambai. Belai belai kheno hambai chini TWF ni adongjwkno. Chwng tabuk haino hai kok khwnaman digi thangphinai. Tabuk kok narwknai chini Choliram political district ni ex president chini ata Profullo, bono koinai tinini o sobao chini mulyaban kok narwknani bagwi. Belai kheno hambai. Puila ang tini oro joto phai manjaknai rok ani khajani hamjakmani tei paiphlaiya chibai yapharo. Tei ani swi okra, ani maphani saman, tei ani bai, tei ani kwkwi, tei ani bai songrokno norokno jotono khulumui yapharo. Tini bai se achukjak. Ang kok kwbang saglak, kaisa nangmani kok se sanai, chini naharmungni kok. Puila ang tini sabhapati ni onumoti nawi nai kok thaisa sai sanai, tini bai se achukjak, chini o 19 lama bachanai chini sir Subodh Debbarma, bono ang khulumui yapharo. Tei ani colleague Buddha Debbarma, bo bo haino Tipra Mothao ang bo bai chwng jotono sal pal khe samung khlai laimani bumlaijak. Tei oro kwbangma achukjak ani ang phaiyung, bo tei chwng bai daily samung khlai laio, chwng simi samung khlai laio. Borok ani khajani hamjakma tei chibai, tei kwbangma YTF, TWF bwrwi rokno bo ang ani khajani chibai yapharo. Ani naharmung khe Tiprasarokni naharmung tamo? Chwng tamno naharwi khachiknai? A khachikmani phol se chwng nasiknani dorkar. Chwng Tiprasarok tamno naharwi khachigwi tongnai dol dol? Tamno nahar? Saida mankha bono? Greater Tipraland. Omo se mano. Hai da sala? Greater Tipraland maya hwnkhe khachikmani mo buphol. Pran hamjakhe buphol. Mari hamjakhe buphol. Chini naharmung bus. Chini naharmung. O ani nini naharmung ya. Chini naharmung khe oro tamo nai. A bhobishyot chini kotor kento takhurok. Chwng tabuk o jora phai sokphaikha. Bui bai satokjak te, bui bai lathijak te, bui bai bwtharjak te, kwbangma jaga chwng mokol baithang, aikha hwnkhe mobile kolok kha mokol ni mukti kalaio, o jaga gari thudai bwtharjago. No solution. O jaga bai phaijala, kono solution kwrwi, tamni bagwi thansa kwrwi. O thansa no khlainani hwnkhe sei bubagra o thansa ni bagwi bachajak takhurok. O bubagra simi se chwngno o hani phiyogwi manai, tei kunu rajniti khlaiwi takhurok ang mokol mukti kalaio. Tamni hwnkhe mono kaisa kubui kok chini naharmungno Greater Tipraland. Chwngno maya hwnkhe rang bai chwng kunu kwrwi takhurok. Tabuk BJP rok lokho lokho rang tei gari tei gurmani. Chini borok rang hwnkhe kobor khao. Bwsa kwtwi tongwi thango, riksa no tongwi thango. rang sara din tonglak. Jotoni kom se kom 10 days rang buphang kaijak mano Tiprasa rokni haini se tasi tongo. Rang norok sunduk dai phio, a rang khana kwrwi rangchak phil phaibo, a bihik rangchak phano tabwi bo hnai, guardian bai bo hnai, bathroom dam bai bo hnai, rang tongya, phiyaba chwng buphang kaina rwmani le, abo phano kosto ma phai tongna laio. Abo haino chwng tabuk kaisa no, chini kaisa naharmung mangnai takhuk. Chwng jodi o bubagra chwngno logwi tongphuru, bo khachigwi kiphilwi samung khai tongphuru, chwng chini phan tongsak, chwng bono logwi maya khe, chwng naharmani, chwng khachiglaimani bebak fail. Oro chwng khachiglai bubai nasiglaimani bebak fail wngnai. Aboni bagwino bubagra sao, bono ano kunu tarwdi. Rang nangya chwng, Tiprasa rang nangya, chwng chini solution se nango. Gari thwinai nani se, chwng sai tongo, habono ani chaya wngwi thango. Tamni bagwi Tiprasa rokni jesa sorkar phano phaisidi, jesa montri phano phaisidi, chini khe kok nangliya. Aboni bagwino bubagra mokol rwkjago, o hani bwsarok. 184 jona bosongni bwsarok o hao Tipra ha hinwi phainirok. Ang sima muchungo, oro bo kaisa kusa land hinwi sakha, Tipra land hinwi sakha. Kintu a land sanai tak bujaga tong, ang borok proshno khaina muchungo. Nwng je land sani phaimani, a land tongwi nwng biyang thang, biyang kwrwi thang. Nini bwskang khe hani borok diba, chwng tabuk Greater Tipraland naimani, suro chwng. Tiprasani bagwi, oro Tiprasarokni bagwi simi naiya. Oro kwbangma, o haro kuchuk kuchuk tongwi phano ranjibo tongo, phuru bosong borokbo tongo. Phiyaba, a je agi tongnai rok hwnkhe, kunu se pal se manliya. Biyang biyangni phaise, jokhorno khlai, rajnitik buthuni simo, 70 bosor simi sukre kata borok, tabuk chwng tei saijo khlailiya. Jotono naiwi tong sanai, ready manglai chwng. Yakariya kaitor, last fight. Omo thani se yakai ta rwdi, mangna ta rwdi. Bubagrani mokolni muktino, jodi norok thik thik khe jaga thanangwi mokhoro thwi, mokolni mukti khlaimano wansugwi rwdi. Mokhor thwi mukti thanglak. Saboni bagwi? O bwsa bwtwirokni bagwi, o sikon jugarokni bagwi. Aboni bagwi, phari chwng, o phainai school-o, Chwng chini yasino bam rwdi, takhurok. O yasi korwi buini ta thangthung. Hwnkhe o rubber rainai, phurinai, alka jaga twi rajak hwnkhe tamo bo sainai hai wngnai. Aboni bagwino chwng chini yasino soi jaga ma khainai, phainai 16 tarigo. Chwng choyon khe boni, chini sar subudno. Pass khlai hwnna thangkhe, bo kebino kok sanani, kok sanani, phaisani bai kok sanani. Abo jingno bai singno, singno kha, thanai Bidhan Sabha, IPFT bai jokhon BJP o jut sorkar khe, chwng nai tongo. Chwng ta khe phano ngira ba ha, vote nang nang kha bla. Chwng vote kha jotono. Tiprasa rok bono rina naikha, rina naikha chwng, riya wngya. Chwng rino, borok ta chini montri sa bai khna phai. Ta mankha Tiprasa rok, bujaknai sara, tokjaknai sara. Ang sini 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 tini lama sasinai. Bo aswk hani revenue minister, Tiprasa khoroksa se pata mankha, tabuk phano maya. Wanama singcha bepar. O bwskangni area horogo kwbangma tabuk phano bero bero naituk kha hwnkhe jaga ni patta rwjakya, haino tonglaijak Tiprasa rok. O bisi khoni mankha hwnkhe khwna nok bo thangwi najak bono. Chwng tei bwswk thwngjaknai? Abo chwng tei thwngjakya. Aboni bagwi chini naharo takhuk tei bukhuk chwng. Ang bisi kok saglak. Tamni hwnkhe o bubagrani mokolni mukti tamni kalaikha. Bini naharmung o Tiprasa rokno bahai khe solution o tol kalangnai. Bini bujaya tokjaya khe bahai khe tongnai. Amo se naithok khe tongnai. Bini bwsarok bahai khe naithok tong nai. Garan sing garan tongo Mizoram. Joto Mizoram thangjak Mizoram hao. Mizoram tam bul khe tong. Borokni hao borok sason khlaio. Borok sinji population komsi. O hwnkhe borok thansa. O thansa, komiya o thansa wngkha khe, chwng bujimaya, chwng chini thansa wngkha. Chwng chini thansa wngkhe no, o chwng Tiprasa bo sinai. Bubagra ayuk lokthung.